Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku e no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'e un toke sportief. E ta super espasioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales@starcuracao.com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Tur hende stima extra. P'esei nos ta inkluyendo extra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chepi Prepaid Combo Bundles. Pa bo hasi extra di esaki i extra di esaki i extra di loke sea ku esaki ta. Esei ta extra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i shete gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chepi Prepaid Combo Bundle di shete dia Awe mes, sms Combo 7D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data extra pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta apliká. Na tur nos siguidónan di Noti Ex Estelar, un felis anochi i bon bini den edishon di awe djabièrnè, seis di yanüari. Un saludo na kada un di boso ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan ku Extra ta ofresé. Mi nòmber ta Angeline da Silva de Gois i esaki ta nos titularnan pa awe. Lider di par, Quincy Grigori ta reakshoná riba akusashonnan kontra di dje. Den korte, kaso di ladronisia di obra di arte i falsifikashon di reibewijs. Atrako ku dos persona heridá. Dòkter Schoop ta papia di e coronavirus BA dos. Tambe a anunsiá ganadónan di Kòrsou Ban Biba fin di aña. Ta tempu pa pensa riba otro alternativa pa isla segun Daniel Hodge. Riglen Cristina ta pidi atenshon pa kantidat di palu ku ta stroba tráfiko. I atenshon spesial pa mama i tata di baby di aña. Lider di partido par i eks minister di Hustisia, Quincy Girigorie awe a reakshoná riba akusashonnan tirá den su direkshon riba retnan sosial dor di minister Finansas, Javier Silvania. Segun Grigori, Minister Silvania ke kita atencion pa situacion hopi preocupante tocante deliberacion cu refineria. Mi tin cu bisa cu m'a tuma nota via di hende cu ta manda cos pa mi preocupa pasobra ami mes no ta sigui bochinche riba Facebook nan. Mi bisa esey claramente cu tin acusacionnan den mi direccion berdad. M'a keda conscientemente keto. I m'a ripará ku e persona ku ta bezig ta asina desesperá pa atenshon i pa e likes. Ku ta e minister. Ku ta e minister, sí, ku el a asta post lokura i kosnan, dokumento ku ta mustra ku ami no hasi nada robes. I mi konklushon ta esaki, dos, Minister Silvania tin kustumber ku ora kos ta kayente den su kushina, ora tin kandela nashonal, e ta sende e kandela ayá banda pa e kita atenshon for di e kandela prinsipal. Anto kita e kandela prinsipal? Shonnan, nos a sinta ku tin nuebe luna for di mart aña pasá. Negosiashonnan ku CPR pa yega na habri refineria a resultá ku di e kuater partnernan finansiero ku CPR a presentá te awor aki pasobra nan ta kuater, e promé ku ta abrí sa trèk terug pa motibu di su portafolio no tabata kuadra ku di CPR. E dos siguiente partner finansieronan tur dos a wòrdu gará ku dokumento falsifiká. Dus partner finansiero di CPR, no di RDK, no di Gobierno di Kòrsou, di CPR a presenta partnernan finansiero ku a falsifiká dokumento. Gobierno ta keda na mesa ku CPR. CPR ta hinka petroli di Venezuela pa paga debe di Gobierno di Venezuela sin RDK sa. Saka ayafó nan un dokumento falsifiká ku ta bisa ku e petroli ta di Kòrsou. Esaki Minister President ta rekonosé. Den tratamentu di presupuesto, pero minister ta bis'é, bo sa bo ta bon brother, ta bo amigunan ta malende, pero ami si ta keda konfia den bo. Anto te awe nos no por yega un deal ku refineria, minister a kana laga 3000 hende skibi nomber pa bai traha na refineria, pero te awe Kòrsou ta den un mal lus internashonal mirá, pasobra nos ta sintá ku un partner ku su amigunan ta echadó i baina, tiradó i para i falsifikadó di dokumento. Esei ta e doló ku gobièrnu di Kòrsou ta pasando den awor aki. Anto pa Minister Silvania por kita atenshon for djesei, e ke tira kos di lado riba Wardakosta. E siman aki Minister di Hustisia aktual, Shalton Hato, a pone dos funshonario haltu di Ministerio di Hustisia riba non-aktief. Segun Minister di Finansa, señor Javier Silvania, un kos grandi a bai robes den periodo di eks-minister Quincy Girigorie ku akuerdo tokante pagamentu pa Wardakosta. Pero Girigorie mes ta ninga tur akusashon. Bin bek tokante e kos di di Ministerio di Hustisia. Anto einan mi ta yegando Pasobra esaki ta e ultimo druppel di e ko di e kustumber di funshoná di Minister Silvania. Minister a kere ku e por tira un kos riba Quincy Grigori. Ora el a ripará ku no tin nada robes ku Quincy Grigori a hasi. Ora el a ripará ku loke Grigori a hasi ta siguimentu di landspakketten. Pasobra Minister Silvania a firma e landspakketten shonnan i Minister Pisas. Landspakketten mi ta invitá tur hende pa lesa kapítulo H 10.1 Tin klaramente para ideanan, esun ku Minister Silvania firma, ku promé kuartal di 2021 mester yega na palabrashon pa pago di invershonnan. Les'é. Minister Silvania firm'é. Minister Pisas a firm'é. Awor si Minister Pisas ku Minister Hato despues a firma un dokumento ku nan no sa kon ta traha un presupuesto, ku nan a keda sin hasié, ku nan a drumi, nan a dòni, Minister Silvania por miti e falta riba e minister anterior ku a kumpli ku responsabilidat di landspakketten i di Rijkswet pa loke ta trata kustwacht. Pasobra por sierto, Minister Silvania ta skibi supuestamente Sint Maarten ta paga menos. Shonnan, tin un verdeelsleutel den Rijkswet ken ta paga kiko. Sint Maarten tin 40.000 habitante, Kòrsou tin 160.000 habitante, ke men Kòrsou ta paga kuater bia mas ku Sint Maarten. Minister sa bon bon, pero e ta gaña kens, manipulá i tira falsa. Anto pasó e no por a saka nada riba Girigori, el a bai baha su rabia i su frustrashon riba e trahadónan di Ministerio Públiko. Anto esei mi ta haña duele di dje. Pero sin nada robes a tuma lugá, tòg dos funshonario ta riba non-aktief. Kiko por ta e konsekuensia di esaki? Na mi bisa esaki, den bida aki, Loke bo sembra bo ta kosechá. Anto mi ta spera ku bin sali afó ku tin algu hopi robes ku a tuma lugá, pasobra un bia mas, Minister Silvania, poder ta relativo. Awe bo ta den tòp, mañan bo ta abou, bo ta dependé dje ámtenarnan ei mes. Kè mi ta spera ku ora Minister Silvania su periodo pasa, ku henter e kaminda di ámtenarnan ku el a humiá, ku el a bati riba Facebook, bati terseronan pa baha su frustrashon ei a like riba Facebook, ku e por sinti karga e konsekuensia. Pasobra loke ta paga el planta e ta kosechá. Den e kasonan ku polis mester a atendé kuné, nos kolega Tagiana Arroyo tin detaye di un atrako ku dos víktima heridá. E dos víktimanan di e kaso di atrako ku a kulminá den tiroteo djaweps anochi ta rekuperando. Ta trata di un eks futbolista i un eks beisbolista. Huntu ku vários otro konosí nan tin kustumber di sinta i sosialisá na un snèk riba Rooseveltweg. E sosialisashon a kue un otro rumbo ora atrakadornan a presentá na e sitio. For di informashon ku Extra ta disponé di dje, e atrakadornan a presentá i atraká klientenan ku tabata pafó sintá. Nan a kita vários pertenensia pero nan tabatin ke mas kos di balor. Ora nan no por a haña mas, nan a bira furioso i a lòs tironan dirigí riba esnan presente despues di un forsageo. Vários kliente a skapa pero dos a haña bala. Un a haña bala den su pia miéntras ku e otro a haña bala den su las. E víktima ku a risibí bala den su las mester a keda operá miéntras ku e otro víktima su pia a keda poné den yesu. Despues di e tiroteo un kantidat di polis a mobilisá den e área pa asina wak kon por logra gara e dos atrakadornan. Den Turksweg ku ta keda djis den serkania, polis a haña vários paña i mea abou i ta sospechá ku ta trata di paña ku e atrakadornan a usa. Polisnan di TOD i tambe reshèrshe a yega na e sitio i a konfiská vários yols i otro kosnan ku por kondusí na solushon di e kaso aki. Iva Koran tabata den korte i tin detaye di e kaso di ladronisia di un obra di arte dor di algun europeo i tambe falsifikashon di rijbewijs. E akusado JM. di 34 aña a keda kondená awe na 30 dia di kual dies kondishonal pa un kaso di falsifikashon di rijbewijs. Segun e akusashon, dia kuater di novèmber último JM. a bai un kompania di seguro pa asina sera un seguro pa su vehíkulo. Na momento ku el a duna e trahadó su rijbewijs, esaki a tuma nota ku e rijbewijs su struktura no tabata manera esun original. E no tabata tin watermerk, e no tabata plastifiká, e koló no tabata esun korekto i e serie di number no tabata kuadra ku esun ofisial di Kòrsou. Awe, durante tratamentu di e kaso, e akusado a bisa ku e no tabata sa ku e rijbewijs tabata falsifiká. Na febrüari 2021 el a haña un aksidente hopi grave ku outo kaminda el a pèrdè konosementu i a pèrdè un gran parti di su memoria. El a bisa ku e ta kòrda ku el a bai saka dokumento pa saka su reibeweis pero e no ta kòrda kon bin el a yega na e reibeweis aki. Korte no a kere su historia i a kondena na 30 dia kitando e dies dianan ku el a sinta kaba. Otro kaso ku a keda tratá awe tabata ta di un hòmber hulandes di inisialnan WD di 63 aña ku a keda kondená na nuebe luna di kual sinku kondishonal komo kómplise di ladronisia di un obra di arte di artista Trappenberg dia 2 di novèmber último for di su sentro komersial. Ta trata di e kuadro Geel ku tin un balor di 2000 florin. Banda di esaki e ta keda akusá di a okashoná daño na un pikòp ku el a hür i a lag'é bandoná na Hato sin bisa e doño. E hòmber su kaso a keda tratá via konferensia di vidio. El a insistí ku e no tabata sa ku su dos amigunan a hòrta e kuadro. Wes a pasa imágennan di kámara kaminda por a mira kon e akusado ta kana yega na e sentro komersial kaminda e kuadro tabata den eksposishon i ta bira bèk mes ora kana bai. Wes a bisa ku esaki ta un indikashon ku ora e akusado a yega haña su dos amigunan ta hòrta e kuadro, el a bira bèk. Esaki ta hasié kómplise di ladronisia di e kuadro. Fiskal a e akusashonnan probá i hasi demanda di 12 luna di kual tres kondishonal. Wes, na final, a tuma otro desishon. Tur esakinan i mas detayes mañan den bo matutino Extra. Kampaña Kòrsou Ban Biba fin di aña a konosé e ganadónan. Ta trata di Balaustraat 40 ku a bai ku e promé premio, di dos, Kaya Yantè 9 i di tres, Kas na Bou Barber 158. E área públiko den bario ku a gana tabata Kaya Seru Grandi di Myron Maduro. Na e okashon aki CEO di Aqualectra, señor Derek Jones, a mustra riba e temporada spesial di fin di aña. Un bon impreshon mi por bisa tambe si nos kultura semper Pasku pasa den di diciember tambe aki mei di diciember nan ku fecha di papa Pasku bisti pasobra un temporada spesial aki nos ta biba aki un momento un temporada entre tur hende ta reflekshoná bèk riba lokual e aña a trese ku nan. Un momento dado e e selebrashon rondó di Pasku Festival pasobra di diferente sirkunstansia a para enkele. I na 2011 nos a nos a kuminsá bèk ku dekorá sentro di siudat. Ta tur aña ta bai mesun kos, ta tin aña tambe den pandemia nos a haña nos ta parele, pero ora ke trobe nos a revivé bèk dekorando e sentro di siudat. Pero tambe riba inisiativa di minister di Minister Laboral i mas spesial tambe nos a bisa tende ban bèk ban laga e kampaña. Pero no pas ku fiesta di lus, enkele nos a mira Kòrsou ban bria. Dikon tambe Kòrsou ban bria? Pasobra mi ta kere Kòrsou ta un isla del Karibe ku hoya ku nos tin, nos ta biba riba dje, nos ta realisá esei. Nos ta obliga kiko ta bai robes, bai den pais di nos tin hopi kos ta bai bon, hopi kosnan ta bai bon ku ta bai bon pa nos sistema, nos kultura di selebrá. Pará na porta di temporada di karnaval, mañana nos kere ta apertura, tambe ta un temporada ku nos ta selebrá. E minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisandro Cijntje a reta Aqualectra i pueblo di Kòrsou pa kuminsá mas trempan e aña aki ku adorno di fin di aña. I p'esei minister ke pa for di di dos kuartal di aña partisipantenan por bid pa dekorá ku ya sa for di trempan ken ta gana i pa for di novèmber por gosa di e adornonan. CEO di Aqualectra, señor Jones, a aseptá e reto i a bin ku nan proposishon di premio. Mi ta challenge tur hende i komunidat tambe. Mi sa ku e premionan ku ta tin awor aki no ta full dek tur e esfuerso, tur e gastu ku nos a hasi. Mi kere pa e aña aki nos kuminsá bisa chèk tur doño sèk den Aqualectra. Bisa ku e promé premio pa kasnan lo ta e lo ta e lokual bo gastu di koriente ta ta e promé seis luna di e aña aki. Segun Daniel Hodge, presidente di VBC, negosiashonnan pa yega na un doño nobo di refineria ta tuma hopi tempu. Awor ta tempu pa pensa riba otro alternativa. Tambe e ta menshoná ku Kòrsou tin un peso di impuesto hopi haltu. Si nos ke stimulá ekonomia, Kòrsou tin ku baha esei, Hodge ta bisa. E echo ku nos a haña awor aki e, laga mi bisa, e setback aki, pasobra aparentemente tin hasta falsifikashon di dokumento ku ta algu tòg basta serio, mi ta kere a yega e momento tambe ku nos mester kuminsá pensa seriamente den alternativanan. Den pasado ta tin alternativa manera Green Town, ta tin diferente otro pensamentu. Pues, kisas mester kuminsá pensa serio riba alternativa tambe, pasobra nos a hinka hopi tempu, energia, sèn den e ruta di habri e refineria bèk, pero te na e momentonan aki e no a duna fruta. Dus, esei tambe ta un punto ku bo sa di preokupashon. Puntonan ku ta di preokupashon mas pa nos komo komo VBC, wak Si nos ta realista ku otro, Kòrsou tin e peso di belasting i sosiale premie mas haltu den den Reino. E ta un punto ku nos mester para ketu na dje. Ki direkshon nos ke bai? Nos ke nos ke si nos ke stimulá ekonomia, e ta nifiká nos tin wak ku nos por baha e peso ei pa di tal manera ku pueblo i e negoshinan tambe tin mas ku nan por spend. Mas aleu Daniel Hodge ta bisa ku p'e aña aki e ta mira hopi reto. Esaki entre otro ta konsekuensha di situashon difísil den e industrianan grandi rònt mundu. E ta bai bira un aña ku nos ta kumins'é naturalmente ku un pensamentu positivo i ku optimismo, pero al mismo tiempo mi tin ku bisa bo ku 2023 ta bira un aña tòg ku su retonan. Na mi menshoná algun. Hopi eksperto ta premirá ku 2023 lo bira un aña kaminda ku mundialmente lo tin un reseshon. No mas ku si mi no ta herá e siman aki e direktora di IMF el a bisa ku e tres ekonomianan mas grandi na mundu ku ta esun merikano, esun chines huntu ku Europa lo ta den un reseshon. Awor si nos tuma na kuenta ku un di nos pilarnan ekonómiko mas importante ta turismo, na momento ku Europa ta den reseshon e ta nifiká ku esei ta wòrdu e ta afektá Hulanda i un gran parti di nos turistanan ta bin di Hulanda, pues esei lo por tin su reperkushon pa nos tambe. Si nos sali fi punto di bista ku turismo ta nos pilar ekonómiko number uno awor aki, anto e ta e área ora ku nos tin ku wak tòg ku nos por protegé mas tantu posibel. Esei ta un dje retonan. Si mi por menshoná algu kos mas, nos tini e refineria. Nos ta tin speransa ku refineria lo a habri for di aña pasá. Esei lo a trese kuné vários kupo di trabou nobo, pero tambe kuponan di trabou kaminda ku e entrada di e trabounan ei ta haltu, no? Ta ta trabounan ku tin un bon entrada, un bon pago, bon salario. Anto esei ta trese kuné ora bo ta haña mas moveshon ekonómiko tambe. Dus esaki ta importante ku nos tin un akuerdo tokante esaki. Sí, e ta importante pasobra nos mester tene na kuenta ku fei dies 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 bin te awor aki práktikamente no ta tin kresementu ekonómiko. Si nos ta sinsero, no tabata tin kresementu ekonómiko. Al kontrario, ta tin un kremp ekonómiko per saldo di dies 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 te ku awor aki i nos ta bezig ta rekuperá. Kambiando di tópiko, Dòkter Yves Koop, dòkter di famia, ta haña ku Kòrsou mester ta prepará pa infekshonnan di coronavirus i tambe tuma medida di preokoushon personal i komun, mirando ku infekshonnan di coronavirus a kuminsá move bèk den Europa. Nos tin ku realisá ku en bèrdat despues ku ta tin un un bahamentu di e kasonan di covid, atrobe na China a lanta atrobe diferente variantenan di e virus, despues ku ta tin e Omicron ku su variantenan, a bin diferente variantenan ku nòmbernan BA1 te BA5 etcetera, anto esei a bira ta plama hopi mas lie. Na China nan sera nan fronteranan kompleto, pasobra e kasonan tabata hopi hopi haltu, pero awor aki nan por sigui want'é, nan a disdi habri nan frontera i nos a mira ku tur e infekshonnan kuminsá move den Europa kaba. I nos tin turismo ta bin for di Europa, dus nos tin verwagt ku esei lo shift bin aki banda tambe. Nos mester a siña nos lès den e promé ronde di e pandemia, ta mi a mi asina. Dikon? Pasobra un vírus no ta algu ku bo ta eliminá kompletamente. Bo kurpa ta bring'ele, bo kurpa ta sobrevivié, pero e vírus mes ta sigui bibu i fonan i ta keda hasi su mutashonnan, kambia, bini ku otro karakterístikanan i duna otro síntomanan. Nos mester ta prepará p'e, pero na tempu. Meskos ku bia pasá, mi ta haña ku Kòrsou a atendé e asuntu di Covid masha masha bon mes, dor di sera hopi trempan nos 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 aeropuerto etcetera. Anke ta tin su gòlpi ekonómiko masha duru mes, esei nos sa, hopi hende pèrdè trabou, lamentablemente. Pero nos mester siña awor aki ku fo'i trempan nos mester tuma medida di protekshon personal i protekshon komunal. Ya, dus aglomerashon. Tapa boka, higiena, tur esakinan, e distansia sosial mester kuminsá wòrdu implementá promé ku promé turista yega trobe ku e virus variante ku ta bolbe plama. E variante di coronavirus BA2 ku tin aktual na Hulanda no ta kousa morto, pero sí hopi ingreso den hospital riba intensive care. Esaki ta un punto di atenshon mirando e situashon finansiero prekario ku hospital di Kòrsou ta aden, Dr. Schoop ta splika. BA2 esun ku tin hopi plamá na Hulanda awor aki, e kasonan no ta kasonan ku ta kousa morto fásilmente, danki Dios, pero ta kousa hopi ingreso den hospital, kaminda ku ingresonan den hospital ta hopi intensive care tambe. Ke men pa Kòrsou tambe nifiká ku nos bai sinti peliger por ta, pa nos hendenan sigui fayesé manera tabata tristesa den promé ronde, pero si tambe tin e situashon ku ya kaba nos hospital ku ta den situashon finansiero prekario, tambe hañ'é ku hopi ingreso, oumento di bezetting den hospital, anto esei ta trese kuné ku nos tin ku bai wak ku nos bai karg'é. I mihó evitá ku Kòrsou a stòp ku e protokòl di tèstmentu di coronavirus ofisial, pues no tin un registro ofisial i no ta konosí kua e variante ku tin aktualmente. Dr. Schoop ta verwacht ku e variante na Kòrsou ta similar ku esnan ku tin na Hulanda. Ami kuminsá bisa ku semper fin di aña den paisnan friu, bo ta hopi virus ta prevalesé. Sé ku nos tin hopi tempu di awaseru tambe awor aki, ku por lo pronto lo no bai stòp, bo ta mira esei tambe. Pero esei tambe ta bin di global change, global warming, ke men kambio di klima ta kresiendo netamente e kos ku nos ke nos tin dominá, ku ta e malesanan infeksioso, anto e malesanan manera diabetes, hipertenshon, asma, etc. Nos tin problema pa kontrolá. Awor ku nos e kos ta bòltu. Awor ku e kos ta bòltu, ku nos tin mas difikultat pa kontrolá malesanan infeksioso. Ke men nos tin ku tene kuenta ku tambe keda bin epidemianan lokal òf hasta pandemianan mundial. I no tambe bira un kos ku kada 100 aña bo ta mira mas dor di global warming. I tambe nos mester duna hopi informashon over di kiko esei ta nifiká pa e salú di persona. Ta algu mi ta dediká hopi na dje. I lo mi sigui informá pueblo esei tambe. Awor ku nos ta mirando un epidemia na Kòrsou di loke nos yama gastroenteritis, buikgriep. Hopi sakamentu, hopi diarrea. Anto, esei ta algu ku ta trese peliger den nos pais, den sentido ku muchanan ku ta saka i tin diarrea, ta dehidrá masha lihé mes. Nos grandinan, hende riba edat di 70 aña, ku tin sakamentu ku diarrea ta dehidrá masha lihé mes. E virus ku probablemente ta bou di muchanan, ta di grupo rotavirus. Esei mayoria bia ta esun ku ta presente, ku ta wòrdu transmití dor di falta di higiena, di labamentu man, despues bai toilet, etc. Òf hasta via di airu. Right? Tambe ta posibel. Ke men e protekshon ku nos a siña den nos pandemia di COVID, di tapa boka, di laba man frekuente, tene distansia ora no ta nesesario pa kibr'é, esei nos tin ku keda implementá den nos bida privá. Nos tin ku keda implementá. Nos mester laga nan lòs kompletamente pasobra e protekshon ta pa e coronavirus so, protekshon ta pa tur otro tipo di virus. Bou di hende mas grandi, bou di adultonan, bo ta mira ku e sakamentu ku diarrea, hopi bia ta bini dor di un bakteria, un bakteria ku yama Campylobacter jejuni. Anto Campylobacter jejuni ei na Kòrsou a demostrá di por kousa komplikashonnan grave serka nos adultonan, por ehèmpel, malesa di Guillain-Barré. De Guillain-Barré ta un malesa ku ta un verlamming di repente, bo pianan, anto si bo no rekonosé, òf e dòkter no rekonosé, bo wòrdu hospitalisá i tratá kontra e bakteria ku antibiótikanan fuerte, anto e tin chèns bai paralisá bo múskulonan di rosea, anto bo ta bo ku bo tin bai wòrdu intubá, so si no bo no por rosea, por kousa bo morto. Ke men nos mester ta hopi alerta, mester bin hopi informashon di parti di ministerio, di parti di departamento epidemiológiko, GGZ, pa e pueblo ku ta alerta. Si dòkter di kas no tin tempu pa duna tur hende informashon, dòkter di kas ta reach tur su pashènt pa duna informashon, ku nan presentá i pa duna esei, dus mester bin un kampaña di informashon. Un biaha mas, rotavirus bou di muchanan ku peliger di dehidratashon, na hospital tabata yen yen di mucha, ku te hasta a sali e woordvoerder di hospital bisa, por fabor, si muchanan ta malu, bai dòkter di kas promé, no bin poli mesora, pero mama ku ta mira su yu ta pèrdè peso. Un mama ku ta mira su yu su kar ta bira slang, su wowo ta chumba, e ta kore bai hospital. Right? Anto e dòkter mir'é, e tambe ta mand'é hospital. Ke men di, eseinan ta e situashon ku mester bin hopi mas informashon pa nos ta prepará p'e. Pero esei ta e epidemianan ku nos tin awor aki na Kòrsou. Kambiando di tópiko, Riglen Cristina di Asosiashon Tráfiko Sigur Kòrsou ta bisa ku mester mantené e palunan riba kareteranan di Kòrsou pa sigurá e visibilidat den tráfiko. Esaki sigur den un periodo di hopi awaseru. Nos tin ku kuminsá tene kuenta ku nos tin ku mantené nos nos palunan, no no solamente ora awaseru kai, pasobra ora awaseru kai e ta bira mas peligroso. Bo tin tene kuenta ku si bo tene matanan chikitu, anto ri bo no tin e problema ku por ehèmpel e palunan ta krese. Awor ki nos tabata den un periodo masha tantu awaseru, anto bo ta mira el tambe riba nos kareteranan kaminda awa kaminda e palunan a krese no nan ta stroba visibilidat di e usuario den tráfiko. E aña aki ba ripará bèrdat ku nan a kuminsá hasi algun limpiesa, te ku nos tabata tin lamentablemente dos morto den tráfiko na e momento ku e hendenan tabata ehersiendo nan trabou di limpiesa kantu di kaminda. Ke men ba ripará ku e aña aki nan a kuminsá pero nan no a sigui. Mi ta kere e tin di aber ku falta di fondo, anto mi sa tambe di algun kontratista ta bisa bo ku nan no tin e kapasidat pa nan por, por ehèmpel, pone e bòrchinan pa bakan af e kaminda, nan no tin e kantidat di material ku nan por ora di e parti di bering ku nan tin ku entregá nan nan ku nan pa por hasi e parti di limpiesa, nan no tin tur e eksigensianan ku tin pa bo por limpia kaya. Anto esei ta stroba si. Den e área di Emancipatie Boulevard Don Martina tin un kantidat enorme di mata ku ta stroba peatonnan di kue bus i ku ta un rísiko pa seguridat den tráfiko. Riklan Cristina di Asosiashon Tráfiko Sigur Kòrsou ta urgi e instanshanan konserní pa mantené seguridat den tráfiko. Loke ta remarkabel ta ku na e banda di por ehèmpel Emancipatie Boulevard Don Martina e bandanan ainda bo ta haña ku tin un kantidat enorme di mata ku ta stroba sigur nos hendenan ku tin ku kue bus. Pasobra pa stranke ta bo bo ta pone un bòrchi di bus pensando ku nan tin ku trafiká anto nan tin ku kòrda bon e kaminda tin kuater ban ke bo tin ku pasa over di vangrail den vangrail tin Tantu na mata ku ta sali afó ku bo ta haña ku e esun ku ta bai ku e bus tin ku bula over di yen mata pa e por yega na su destinashon pasobra bo tin haña di diferente lugarnan i bandanan ku ta trafiká dus e hendenan no por ta sigur den tráfiko si i nan no ta limpi pasobra bo tin zebra pad si òf bo tin kaminda ku e hende por krusa Pero pa e krusa otro un banda atrobe bo ta haña bo ku mata e tin ku kita fe kaminda un kos ku nos mes di asosiashon a a tuma nota di dje tabata un momento un señora kier a krusa bai e otro un banda anto e tabatin un kanda riba kaya pasobra e matanan kantu di kaminda tabata pasa over di e alsera ku e mester a baha for di kaminda konsekuentemente un kaminda hopi drùk mi ke mende Nieuwe Haven un kaminda sumamente drùk anto e e Por ta hopi peligroso, sin tene kuenta tambe ku bo tin dòmi, baha di dòminan tambe ku tin un kantidat di mata ku ta stroba visibilidat. Dus nos nos ta urgi e e instansianan konserní pa por fabor tene kuenta ku esei pasobra si nos tin tráfiko sigur na pechu eseinan tambe ta parti di un siguridat den tráfiko. Y cambiando di topico, Secretario di Estado Hulandes Gunay Uslu ta bishita e seis islanan Caribense di Reino Hulandes for di djaluna awor. Uslu ta Secretario di Estado pa Cultura. Oscar van Dam tin e detayenan. Secretario di Estado Hulandes Gunay Uslu ta bishita e parti Caribense di Reino di Hulanda for di nuebe te cu diesshete di januari. E biahe tin di haber ku e kolaborashon kultural, bibliotekanan i patrimonio. Tambe ta duna atenshon na e pasado di sklabitut. Uslu resientemente a anunsiá un invershon di vários miyon den biblioteka i monumentunan di Hulanda Karibense. E mandatario durante su bishita lo pasa na tur seis isla. Na Kòrsou e sekretario di Estado ta partisipá na e konsulta di e kuater paisnan, e asina yama Vierlandenoverleg. Tambe e lo tin un enkuentro ku artistanan lokal. Tratamentu di e kaso di asesinato Peter R. de Vries ta reinisiá na Amsterdam. Marcosani Willems tin e detayenan. Korte na Amsterdam a reinisiá ku tratamentu di e kaso di asesinato di e periodista Peter R. de Vries. E mas resien sospechoso den e kaso ta keda akusá di a transportá e arma ku a usa den e asesinato. Sospechoso Conrad Way ta keda akusá di a transportá e arma i e gasolin ku a usa pa kima e outo ku e asesinonan di De Vries a usa pa skapa. E ta e mas resien sospechoso ku a keda detené den e kaso notorio aki. Riba seis di yüli aña 2021 e sospechosonan a tira De Vries riba kaya na Amsterdam. El a fayesé nuebe dia despues. De Vries tabata famoso pa entre otro su programa Peter R. de Vries Misdaadverslaggever i tambe su entrevista grabá di manera inkognito ku Joran van der Sloot, kaminda Van der Sloot ta duna komentario riba e desaparishon di Natalee Holloway. Pa esaki De Vries hasta risibí un premio Emmy. E asesinato di De Vries ta vinkulá ku e mega kaso Marengo ku ta trata e hefe di mafia marokano na Hulanda Ridouan Taghi. For di aña pasá a trata e kaso di asesinato di De Vries i Ministerio Públiko a pidi bida largu pa e sospechosonan. Pero ku evidensia nobo, sospechoso nobo i retiro di un hues, korte ta trata e kaso di nobo. Esaki ta inisiá awor. Den deporte, presidente di Febeco ta contento di mira con seleccion ta preparando pa Serie del Caribe. Carl Ruiter ta a entrevista Shedrick Magdalena. Bon, preparacion ta bendo hopi bon. Awor ki nos tin nos traina oficial cu a cuminsa caba. Tur hende ta ei presente, of mayoria hende ta ei presente. Tin un par di hungador cu ainda ta na Hulanda, Aruba y tambe na Nicaragua cu ainda tin cu join, pero preparacion ta canando hopi bon. Ainda nos ta bezig cu par di permit cu falta ainda pa nos por keda cla cu cierto hungadornan. Pero nos ta hopi contento, of ami sigur ta hopi contento cu loke nos a bin ta mira riba veld ultimo dianan aki. Un team sigur cu lo bay competi pa e titulo maximo. Anto mi ta contento di mira tur e hungadornan aki cu e pasion cu nan ta hunga cune, e contento cu nan ta di por bay representa nos pais Corsou aya na Venezuela. Nos tin tur kos kla prepará pa loke a trata e parti di biahe etcetera, pendiente pa wak si frontera ta habri òf nò, pero por e rèst tur sobrá kos ta kla. Tambe e parti finansiero nos ta bezig ta kedando kla ku esaki ku vários sponsor internashonal ku a buta nan skouder bou di esaki, tambe huntu ku CTB i gobièrnu di Kòrsou pa hasi tur esaki posibel mirando tur e benefisionan ku ta bin bin kuné sigur sigur pa nos tur. I nos ke klausurá nos edishon di awe ku atenshon pa nos kolega Jonathan Richardson i su pareha Soheili Dandaré, e felis mayornan di Javion Richardson Dandaré, e promé baby di aña. Extra huntu ku koleganan awe a pone atenshon spesial na nan. Lisandra Trinidad a hiba palabra na nòmber di koleganan. Manera bosan tur sa e aña aki John hasi nos kontentu aki na Extra. I naturalmente tambe a engrandesé nos famia na momento ku su baby huntu ku mama Suheili nan baby a nanse. Nos ta hopi kontentu, anto tur kaminda nan haña regalo i imposibel nos aki di extra no ta kòrda riba nos kolega John ku ta fotografo. Ta p'esei Nos tur huntu e famia grandi di Extra a uni den un regalito masha bunita pa bosnan. Mi ta spera bosan disfruta di dje, enjoy ku baby. Jammer ku baby no tei, kòrda bon ta un par di dia so baby ta en por kore kaya. Pero ainda manera papa, pero pa trabou. Pues, aki un regalo di nos tur di e famia grandi di Extra pa bosnan, pa baby Javion. Spera bosan, no spera, bosan lo disfruta inmensamente di dje ku baby. Anto, ya, ora e bira un tiki mas grandi, kòrda pa nos pasa primi un tiki. I esaki tabata tur nos notisianan pa Noti Ex Estelar p'e edishon di awe djabièrnè, seis yanüari. Nos ta gradisí bo pa bo atenshon i alabes ta invitá bo pa bo buska bo matutino èkstra mañan mainta pa asina bo por haña tur detaye di esaki i mas. Pasa un felis anochi.